E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e faʻanahohia atu nā te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamāuruuru rā tātou i te Atua, nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. E hau atu te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie taime, ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa. Taua fānaʻo ra tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo i te faʻahouraʻa mai i te parau a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini nō te Atua, ʻo tē māʻitihia mai e rauti atu i teie taime. Hoa here mā, hōʻē hora nō tā tātou i faʻanahohia mai, mai te mātauhia hoʻi tātou i te mau hepetoma atoʻa. Nō reira, māuruuru ʻoutou tē māʻiti mai i teie rēni, nō te ʻāpeʻe mai nā roto ānei i te rāveʻa haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā roto i te rāveʻa natirara. Mai ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā roto i te rēni haʻapurororaʻa. Fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha. E pēnei aʻe te mau motu atoʻa ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē noho nei i Raromataʻi, ʻoutou tē noho nei i Niʻa Mataʻi, Tuhaʻa Pae, Tuamotu, Fenua ʻEnana, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha mātou e faʻatae atu nei ia ʻoutou i teie taime. Pēnei aʻe tē ʻāpeʻe mai nei ʻoutou nā roto i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. E tē vai atoʻa nei ʻo tē ʻāpeʻe mai nei tātou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa. Te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha. E mai te peu tō roto ʻoutou, tō ʻoutou nei fauraʻo, haere marū, haere pāpū. Mai te peu ē, e tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. E nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi teie poʻipoʻi ʻo Mauna, i tā tātou e faʻatae nei te aroha iāna, ʻia ora na Mauna, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu ē nā roto i te rēni haʻapurororaʻa, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera tā tātou noa i mātau, nūmera 40 45 59 60. I teie poʻipoʻi, i teie poʻipoʻi, e piti ia tō tātou nau tāvini ʻo tē pāhono mai i te mau uiuiraʻa e uihia atu ia rāua. Fāriu vau i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, teie poʻipoʻi, taeaʻe Anselme, e aha te huru? ʻOia, tuahine Adeline, ʻia ora na, maitaʻi roa te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e hau atu iho ā tō teie tuhaʻa, e faʻafaʻahitiraʻa i te parau nā te Atua. E hinaʻaro nei faʻatae i te tāpaʻo aroha, tō tātou tuahine Georgine, mai te hau metua roa mai ʻoia, e te faʻaroʻo tāmau atoʻa ra, māuruuru, ʻia ora na te fārereiraʻa, nā roto i te mau rāveʻa natirara, e tae noa atu te mau fētiʻi atoʻa e pīhaʻi iho iā ʻoe i te taime nei, ʻia tauturu mai te Atua i ʻō roa tāua. E faʻatae atu nei ʻo tāpaʻo aroha i te taeaʻe Tihoti, te motu Tuamotu ia i Manihi, ʻia ora na te fārereiraʻa, taeaʻe Tihoti. E ʻoia tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou, i roto i te aroha o te Atua. E te tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa here, te mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai i te parau mau nāna. ʻO tāna ra hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. Haere roa tātou i te taime i te motu Manihi. ʻOia ia, i te motu Manihi, i tō tātou taeaʻe ra ia Tihoti Lacour. Taeaʻe Tihoti, ʻia ora na, e aha te huru i ʻō na? E, ʻia ora na, ʻaita, maitaʻi, maitaʻi roa, māuruuru i teie nei hepetoma ʻāpī tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, e. Māuruuru atoʻa, te mau feiā atoʻa tē peʻe mai ra, i roto i teie nei tāmāʻaraʻa pae vārua, te māʻa vārua tā te Atua e hōroʻa mai, e maitaʻi nō tō tātou tino, nō tō tātou nei vārua, tō tātou nei ea, e te mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa mai. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi atoʻa Georgine, ʻua pō ia i tō ʻoe haere i te fare farāni, e māuruuru mai tātou te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e māuruuru atoʻa iā ʻoe te tuahine Adeline, e te Anselme, māuruuru atoʻa iā Mauna, ʻoia hoʻi, ʻoia tē rauti mai ra i te mau pitopito e faufaʻahia ai tā tātou ʻohipa i teie poʻipoʻi, māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tihoti. Hoa here mā, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo haʻamāuruuru ia ʻoutou ʻo tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie nei rēni, i teie nei faʻanahoraʻa, i te mau mahana atoʻa o te hepetoma. E ʻUa mātau ʻoutou i te pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, i tā ʻoutou nei mau uiuiraʻa, i tā ʻoutou nei mau faʻatau aroha ia mātou, māuruuru maitaʻi, māuruuru. E hau atu i teie nei tuahine a Georgine, nā te fenua Farāni roa mai. ʻIa ora na paʻi. Noa atu te ātea, māuruuru rā nā atu i te rāveʻa, e nehenehe tātou e ʻāparau, e ʻite atu i tō te tahi manaʻo, e tō te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou nei tuhaʻa ʻohipa, tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua, tō tātou nei taeaʻe, ia Tioti, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pureraʻa. Māuruuru. Taeaʻe Tioti. E pure tātou i te Atua, haʻamāuruuru tātou nā mua ra i te Atua, nāna e arataʻi i tā tātou nei ʻohipa i teie nei poʻipoʻi. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope, ʻo ʻoe ra Iehova. ʻO ʻoe te Atua ʻo tei ʻī te paʻari e te ʻite. ʻO ʻoe te Atua ʻo tei ʻite e māramarama nō mātou, e rāmepa nō mātou. Māuruuru mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi, ʻo ʻoe ʻo tei māʻiti mātou. ʻO tei piʻi mātou nei ʻia nehenehe mātou ʻia maitaʻi i tā ʻoe ra parau i roto i te vārua o te mau taʻata atoʻa tē fāriʻi mai ra i tā ʻoe ra parau. Te Atua mana hope, tāparu mātou iā ʻoe, nā ʻoe e arataʻi i tō mātou nei ʻāʻau, nā ʻoe e arataʻi i tō mātou nei mau manaʻo, nā ʻoe e arataʻi i te mau maitaʻi atoʻa e vai ra i roto i tā ʻoe ra parau moʻa, teie nei poʻipoʻi. ʻIa nehenehe teie parau moʻa nā ʻoe e riro mai e māʻa vārua faʻaitoitoraʻa ia mātou, e faʻaararaʻa ia mātou i roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei. Nā reira mātou e tāparu iā ʻoe te Atua, ʻia hōroʻa atoʻa i te paʻari i roto ia mātou tātaʻitahi, te mau feiā atoʻa tei roto rātou i tā ʻoe tuhaʻa ʻohipa, i te pororaʻa i tā ʻoe ʻevaneria nā te ao nei. Māuruuru maitaʻi te Atua nō tō ʻoe mau maitaʻi. Faʻaʻore mai ʻoe i te mau hapa atoʻa tā mātou i rave, te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto ia mātou, tātara ʻē ʻoe i te reira, tāmā ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa, e te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto ia mātou nei. Nō te mea, nā te reira mau ʻino e patu ra te hōʻē patu, ʻia ʻore mātou ʻia ʻite i tō ʻoe ra hanahana, ʻia ʻore mātou ʻia fāriʻi mai i tā ʻoe ra mau parau maitaʻi. Nō reira te Atua, tāmā ʻē ʻoe ia mātou, e arataʻi ʻoe ia mātou i roto i tā ʻoe parau moʻa, e ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe iʻoa i roto i tō mātou nei Fatu ra, Faʻaora, Ietu tō mātou e tīaʻi nei, e te fātata, te fā mai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti tō tātou nei pureraʻa. Hoa here mā, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei tātou i teie nei matahiti ʻo tē faʻatiʻahia atu e tomo mai i teie nei matahiti 2025. E te tumu parau e au ʻia tuatāpapahia i roto i teie nei tuatāpapa, ʻoia hoʻi teie nei ʻāvaʻe Tenuare, Fepuare e Māti, ʻoia teie ia te tumu parau rahi, te aroha e te parautiʻa a te Atua. Te aroha e te parautiʻa a te Atua. E terā mahana i te hepetoma, e tuatāpapa mai ā tātou i te maha o te tumu parau naʻinaʻi, parau paʻi tātou i te reira, te maha o te tumu parau naʻinaʻi, e te hepetoma, teie tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. Te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. Hou rā tātou e tuatāpapa mai ai i te tumu parau o te hepetoma, e te upoʻo parau nō teie nei mahana, e hōroʻa ia tātou i te fānaʻo i tō tātou taeaʻe Tioti, e nāna ia e review mai i te tumu parau i te hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, e auhia e te Atua. Māuruuru te taeaʻe Tioti. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. E, i roto i teie nei tumu parau tā tātou fānaʻo mai na i teie nei hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto ia tātou te parau nō te, mea nāfea tātou e auhia mai e te Atua, ā? Mea nāfea tātou e auhia mai e te Atua, e mea nāfea atoʻa te faʻanahoraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa, e nāfea tātou e māramarama, nāfea tātou e māramarama, ʻoia hoʻi, te aroha, te here rahi o te Atua i tātou nei, e tuea atoʻa ia tō tātou here, ʻaore rā tō tātou hinaʻaro i te Atua, e tā tātou ʻite ra i roto i te faʻaʻopoʻopohia mai na i roto i teie nei hōhoʻa o teie nei nau tamaiti e piti, ʻoia hoʻi te tamaiti ʻo tei haere i te fenua roa, ʻoia ʻo tei haere i tōna tere, mā te rave ʻoia te faufaʻa, e faufaʻa tāna metua. E, ʻua ʻite tātou i terā faufaʻa ra, i te taime ʻia pohe te metua ra, i reira e ʻōperehia ai te faufaʻa a te metua i te mau tamariʻi, ā. E, i terā taime ra, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita teie nei ʻaiū, ʻaita teie nei tamaiti tāna e tīaʻi ē, ʻia reva atu. Teie ʻōna e ani nei i tāna faufaʻa, mā te ʻore ʻoia e faʻatura te ora noa ra tōna metua tāne. Terā, ʻua haere ʻoia i tōna tere, ʻua haʻamāuʻa i tāna moni i roto i te ʻohipa ʻino, i roto i te ʻohipa haʻapaʻo ʻore o teie nei ao. E tē ʻitehia nei e tae atu i te mea ra, ʻua haere roa ʻoia i roto i te fāriʻiraʻa mātuʻa, i te moemoeāraʻa, i te parau ia nō te maitaʻi o te metua, ʻo tei ʻore faʻaʻere te mau maitaʻi atoʻa tāna mau maitaʻi, i tāna mau tāvini, i te vāhi ʻōna i fārerei ai, terā. Nō reira, i roto i teie nei parabole, tei hōroʻahia mai e Ietu, tātarahia ra ia te nātura, te huru o terā metua. E tātara-atoʻa-hia te parau nō teie nei tamaiti ʻo tei haere i te fenua roa. ʻOia hoʻi tōna ʻiteraʻa ē, ʻua hara ʻōna. ʻUa hara ʻoia i mua i te Atua, ʻua hara ʻoia i mua i tōna metua tāne, e ʻua tāparu ʻoia i tāna metua tāne, ʻeiaha ʻoe e faʻariro ʻāʻau iāʻu ei tamaiti nā. Faʻariro rā ʻoe iāʻu ei hōʻē tāvini nō ʻoe. ʻAita te metua tāne i haʻapaʻo i te reira parau. Nō te aha, nō te mea terā te huru o te metua, ʻua ʻī ʻoia te maitaʻi e te hāmani e te aroha, te here e te aroha i tāna tamariʻi. Te huru atoʻa e tō te Atua maitaʻi tōna atoʻa, tō tātou, tōna paʻi huru, tāmā te mau hara, tāpoʻi te mau hara, ʻaita te reira te mea faufaʻa roa i mua iāna, mea faufaʻa roa mai te Atua ra ʻoia, ʻua hoʻi mai. Tei roto nā ʻoe i te pohe, ʻua hoʻi mai rā ʻoe i te ora. E haʻapoto noa te mau manaʻo, teie nei, e ʻite atoʻa ra tātou ē, tē paraparauhia ra i roto i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i tere mai nei i te hepetoma i maʻiri nei, ʻoia hoʻi, terā paʻi here e vai ra i roto i te Atua, tē ʻite-atoʻa-hia ra, haʻatuʻu-atoʻa-hia ra i te reira, e te mau tāne, tā rātou mau vahine, ʻia ʻite ra, ʻia ʻitehia i roto i te, ʻia ʻitehia i roto i te mau tāne, terā atoʻa aroha, terā here, e vai ra mai tāna e parau ra te here ʻōna i tōna metua i te raʻi, e ananahi atoʻa ʻia ʻitehia terā here, terā maitaʻi i roto i te oraraʻa atu e tāne, e tōna hoa vahine. ʻUa ʻite atoʻa tātou i te parau ia nō teie tuhaʻa tā te Atua e paraparau ra i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Hitihia i roto i te Taramo, Taramo 149, e ʻīrava 4, tē haʻapāpūhia ra, ʻo te Atua, noa atu ā te hara, noa atu ā te meʻumeʻu ra te hara o ʻĪteraʻera, nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, je prends plaisir, hein, teie tōna auraʻa, e tē nā ʻō atu ra tōna reo, tu as du prix à mes yeux, ʻoia hoʻi, mea faufaʻa mau ʻoe i tōʻu ra hiʻoraʻa. E ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻaita te Atua e haʻamahi ra i te mea i niʻa iho i te hara. Tāna hinaʻaro ra, ʻoia hoʻi, ʻia faʻaorahia mai tāna iho mau tamariʻi. Te aroha ia o te Atua, ʻo tā tātou i rātere mai ra, i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei, e teie nei tē ora ia tātou, i roto i te hōʻē tumu ā, tā tātou i teie nei te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, te huru o te Atua, ʻo tā tātou e tātaratara mai i teie nei poʻipoʻi, māuruuru roa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. Tē hoʻi mai nei au i ʻō nei, tō tātou nei taeaʻe Anselme. Hoa here mā, tē haʻapāpū atu nei tātou, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu, ʻoia hoʻi, tō roto ia i te Itaia, pene 49 i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E, e moʻe ā ia iāna, eʻita rā e moʻe iāʻu. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, i roto paʻi i terā taʻo, te here e te aroha. Tē vai ra ānei te taʻa-ʻē-raʻa i roto i taua nā taʻo ra, ʻoia hoʻi te here, parauhia nā roto i te reo tīpē, la passion, e te aroha, la compassion. Mai te peu ʻoia, e aha taua taʻa-ʻē-raʻa ra? ʻOia ia, te tuahine Adeline, e piti te nau taʻo, e mea rā, mea fātata roa tō rāua ʻatiraʻa, ʻaita paha te hiʻo māmā noa tātou, ʻaita paha taʻa-ʻē-raʻa rahi roa, e terā rā, tē vai ra te parau nō te here, e tē vai ra te parau nō te aroha. E piti mea ra, tupu i hiʻo māmā nō tātou, e tē vai ra terā tūʻatiraʻa, taua mau mea nō nei hoʻi paha ia. E piti. E terā rā ʻia ʻite atoʻa tātou, tē vai nei te tahi taʻaʻēraʻa, tā tātou e faʻahohonu atu ā, e haʻapāpū atu ā paha i te feruriraʻa. ʻIa parau nā hea nō te parau nō te here, e te mea, nā taʻata ʻāpī, ʻia tupu na te here i roto i te taureʻareʻa tamaroa, tamahine, e faʻatupu terā here, e hiaʻai teie nō te ʻāʻau, e ʻohipa teie e tupu mai, mai roto mai te hohonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, te taʻata nei, te hereraʻa ia i te tahi taeaʻe atu, ʻaore rā te tahi tā tātou mau tamariʻi, mea here nā tātou tā tātou mau tamariʻi. Teie nei, e aupuru tātou, e haʻamau, e rohe te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi nō te tamariʻi, e tē vai ra tō tātou mau here atoʻa i te tahi hoa paha, tā tātou i au maitaʻi, i ʻati maitaʻi, e roto ia te tahi here, mea roto atoʻa ra te tahi hinaʻaro pāpū maitaʻi, e roto paʻi terā ʻatiraʻa here, e nehenehe tō parauhia, e te here mātāmua, roto i te metua tāne, metua vahine, ʻaore rā roto i te tamariʻi, e te hereraʻa i tō rāua nā metua, e te mau tamariʻi atoʻa, te hereraʻa roto i te au taeaʻeraʻa, e faʻaea ia tātou i niʻa i te parau nō te here. E tē ʻite ra tātou, tē vai ra te tahi taʻaʻēraʻa. ʻAreʻa rā, ʻia haere anaʻe mai tātou i roto paʻi i te parau nō te aroha, e au ā ia ʻia faʻahohonu faʻahouhia atu ā. E ʻite atoʻahia te reira, i roto atoʻa ia tātou te taʻata nei, e tupu atoʻa te reira faito. E i roto i te parau nō te aroha, i vai na te here. E fārereiraʻa i te tahi, e ʻanaʻanataeraʻa i te tahi, e auhoaraʻa i te tahi, metua nei mā tamariʻi. I roto i te parau nō te aroha, e tae roto i te tahi faito hohonu riʻi atu ā, te tahi hiʻoraʻa, mai te peu e tē vai ra te tahi hoa paha, ʻaore rā tō tātou mau metua atoʻa, tamariʻi atoʻa, ʻia tupu anaʻe te tahi mau fifi, te tahi mau māuiui ānei, te maʻi ānei, terā here tā tātou e faʻatae nei iho i te tino tei maʻihia, i tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita paʻi e faʻaea noa, ā, mea here roa nāʻu tōʻu pāpā, ā, mea here roa nāʻu tāʻu tamariʻi, e faʻatae ʻoe te tahi ʻohipa, te tahi faʻanahoraʻa, nō te pāhonoraʻa atoʻa i tōna fifi, tōna māuiui, tōna ʻoto, e faʻatae roa paʻi te tahi ʻohipa ʻia ravehia, nō te tautururaʻa iāna, nō te vai araraʻa i niʻa iho i teie tino nei, e ʻoia atoʻa, roto i tōna mau māuiui, e haere atu ia te parau nō te aroha, i roto i te tahi faito hohonu riʻi atu ā. ʻAita paʻi e faʻaea noa mai i te here, e te here. Nō reira tātou i te hiʻoraʻa, e te taʻaʻēraʻa, ʻaita paʻi, e nehenehe paʻi te tahi faʻanahoraʻa mea pāpū mai, mea e hoa te here, mea e te aroha. Taua ʻohipa noa ia e tupu ra, terā rā, e hohonu atu ā e tō tātou here, e tō tātou aroharaʻa i te tahi, ʻo tei topa roto i te ʻati, ʻo tei topa roto i te fifi, e roto i te māuiui ānei, e rahi atu ā ia tā tātou faʻataeraʻa i tā tātou tauturu ānei, tō tātou pāhonoraʻa i roto i te fifi tāna e vai ra, roto ānei i te māuiui. E mai te peu e rāveʻa tā tātou, mai te peu e maʻi rahi teie e vai nei, e rāveʻa tā tātou, e faʻatae atoʻa tātou, ʻaita paʻi e parau, ʻaita, mea here roa nā mea nā vaiiho noa atu ra. E roaʻa atoʻa ia tātou te tahi ʻohipa nō te faʻatupuraʻa. E roto i tā tātou tumu parau i hōroʻahia mai nō teie hepetoma, e ʻo te hōʻē Atua tei ʻī i te here, ʻoia ʻua here mai te Atua ia tātou, roto i te tahi faito, e te faʻaʻite atoʻa ra, i aroha, e ʻua ʻī i te here, e te aroha. E nō reira, i roto i te parau nō te aroha o te Atua, terā ia Ioane pene 3 ʻīrava 16, e te here o te Atua ia tātou te taʻata nei, te mau mahana atoʻa, tē hāmani maitaʻi mai nei te Atua ia tātou. Tē parau ra te ʻevaneria, ʻia hiti mai ra te mahana, nō te feiā maitaʻi, e nō te feiā ʻino. E tē maʻiri mai ra te ua, nō te feiā parautiʻa, e nō te feiā parautiʻa ʻore. Te here o te Atua, tē hōroʻa noa mai nei ʻōna, terā rā, ʻia topa anaʻe tātou i roto i te hara, roto i te faito hohonu roa, hepohepo roa, tē aroha mai nei te Atua ia tātou, i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti ʻo Ietu, tei pohe roa i tātauro nō tātou. Teie nei, i roto paʻi ia te mau manaʻo i muri mai, e hohonu roa atu ai, te matara roa atu ai te parau. ʻAita e parau te taʻaʻēraʻa nō te here, te aroha, e ʻite paʻi tātou te ʻatiraʻa e vai ra, roto i te parau nō te here, e te parau nō te aroha. E hautū iho ā rā, e tuatāpapa nei tātou nō te tiʻaraʻa o te Atua. Te tahi ā manaʻo e tuahine Adeline, e riro paha te oti matara atu ai. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Fāriu nei vau i niʻa iā ʻoe te taeaʻe Tioti, ʻia au tā tātou tumu parau, tē ui atu ra vau iā ʻoe, e aha te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha? Māuruuru. E, Mai tā tātou i tuatāpapa mai na, roaraʻa i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei. Hōʻē noa parau, e nātura te o te Atua. Terā, nā mua roa e ʻoe tātou e pāpū mai te nātura te o te Atua. ʻOia hoʻi, ʻaita te ʻohipa e nehenehe e roaʻahia e tātou mai te peu ʻaita tā te Atua faʻanahoraʻa ʻohipa i tāna ʻohipa i roto ia tātou. Nō mua roa, te tuhaʻa mātāmua ra, ʻite pāpū tātou ē, nā taʻo e piti ra. Nā tō te reo tipe, nā tō te reo farāni, mea pāpū mai te passion, compassion, ā? Parau nā hea passion, ʻoia hoʻi ïa, mea ʻanaʻanatae ïa ʻoe i roto i teie nei ʻohipa, ā? Mea pūai ʻoe, tō ʻoe feruriraʻa, tō ʻoe manaʻo, tō ʻoe hinaʻaro, tō ʻoe hiaʻai, e te mau ʻaravihi atoʻa e vai ra i roto ia ʻoe, ʻua niuhia, ʻua fāhia i niʻa iho i teie nei taoʻa. ʻOia hoʻi, mai te peu ē la passion de tō ʻoe taʻata, ʻoia hoʻi, mea au nāna terā, terā, terā. Te reira te faʻanahoraʻa nā mua roa, ʻoia hoʻi, ʻia haere mai tātou i niʻa iho i te parau nō te compassion, mea hōhonu atu ā tōna parau. E aha te auraʻa teie nei hōhonuraʻa, i te mea, ʻua riro roa teie nei ʻohipa tā ʻoe e vai ra mai iā ʻoe, tā ʻoe e here ra, tā ʻoe e ʻōpuru ra, tā ʻoe e haʻamaitaʻi ra, tā ʻoe e pāruru ra, ʻua riro roa ei poe, e poe tā ʻoe e pāruru i roto iā ʻoe. Hōʻē faufaʻa tā ʻoe e pāruru ra e tāpeʻa maitaʻi ra i roto iā ʻoe. E māuiui na te taʻo, e māuiui atoʻa ʻoe. ʻOaʻoa na te taʻo, ʻoaʻoa atoʻa ʻoe. E ʻia fifi na te taʻo, e fifi atoʻa ʻoe. Terā te parau nō te compassion. Tōna nātura, ʻoia te nātura o te Atua, mai terā atoʻa nātura o te Atua. ʻAita te Atua e vaiiho noa mai tātou ē, tei roto tātou i te ʻati, tei roto tātou i te fifi, faʻaea noa mai te Atua i te hiti mātete noa mai, ei, faʻaitoito, e ʻere roa atu te reira, e ʻere roa atu te reira, e māuiui atoʻa te Atua i tāna mau tamariʻi, ʻia māuiui ia ʻoutou, e ʻia fifi i roto i te oraraʻa. Te huru ïa o terā compassion. Terā passion, ʻoia mea ʻanaʻanatae iāna, mea ʻanaʻanatae i tō ʻoe taʻata, i roto i te ʻohipa, i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te faufaʻa tāna hinaʻaro ra e rave, e here, e au, e tāpeʻa mai. Compassion, mea hōhonu roa atu ā ʻoia. ʻUa ō roa ïa teie nei taoʻa, teie nei tamariʻi ānei, teie nei ʻaiū ānei, te nūnaʻa ānei, ʻua ō roa mai ïa i roto te aroha rahi o te Atua, i roto i te manaʻo rarahi o te Atua, te parau ïa nō te compassion. Tā tātou e haʻamāuruuru i te Atua nō te nātura tōna i niʻa ia tātou nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. Hoa here mā, e tuatāpapa mai tātou i te parau i pāpaʻihia i te Itaia, pene 49, mā te ʻīrava 14, e tā tātou ʻīrava tumu atoʻa 15, e taiʻo atu vau i te reira. Tē parau nei ra Tiona ē, ʻua faʻaruʻe mai Iehova iāʻu, e ʻua ʻore taʻu Fatu, ʻua moʻe mai iāʻu. E moʻe ā, ʻīrava 15, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, e ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū, e moʻe ai iāna, eʻita rā e moʻe iāʻu. ʻUa faʻaruʻe mai Iehova iāʻu, te reo teie o te nūnaʻa o Tiona. E muri mai, i te ʻīrava 15, tē parau ra, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, ʻahani te taeaʻe Anselme. E aha te tumu i nā reira ai rātou i te parau, e nō te aha te Atua i pāhono ai iā Tiona nā roto i te hōʻē uiraʻa, nā roto i te hōʻē uiraʻa. E nō te aha te Atua i faʻaau ai i tōna aroha i te here o te hōʻē metua vahine? ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru, ʻo Tiona, ʻo ʻĪteraʻera, mai tā tātou i ʻite, pinepine ʻĪteraʻera i te tiʻaturi. Fāriu ʻē i te Atua, ʻua hiʻo atu i te mau faʻanahoraʻa, mau ʻītoro nō rāpae mai, te mau fenua rāpae, ʻua ʻati tiʻa rātou i te reira mau faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻua tāiva ia rātou i te Atua. E riro te reira taime ʻua tāiva, ʻua huri tua mai rātou i te Atua. E ʻaita ia te Atua e ʻohipa faʻahou ra, manaʻo ihora ia ʻĪteraʻera ē, ʻua faʻaruʻe mai te Atua ia rātou. E ʻua haʻapaehia rātou nō tō rātou tāivaraʻa. E te taime rātou e ʻite i tō rātou fifi, tō rātou hepohepo, e fāriu rātou, e ʻimi rātou i te Atua. E nō reira ia roto i terā ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ia ē, tē parau nei rā ʻo Tiona, ʻoia hoʻi ʻo ʻĪteraʻera i Tiona ra, ʻua faʻaruʻe mai Iehova iāʻu. te nūnaʻa terā e manaʻo ʻua faʻaruʻe te Atua ia rātou. Nō tō rātou tāhivaraʻa. Faʻaruʻe ānei te Atua? Maori rā, ʻua vaiiho te Atua i roto i tō rātou hinaʻaro, i roto i tā rātou rāveʻa, i roto i tō rātou manaʻo, e tē ʻite ra rātou i te fifi, e ʻaita te Atua e tauturu faʻahou mai ra, ʻaita paha te Atua e pāhono mai ra ia rātou. E ʻua manaʻo mai, e ʻua ʻore tāʻu Fatu, ʻua manaʻo mai iāʻu. ʻUa moʻehia. ʻUa moʻehia. Tātou, taʻata nei, teie mahana, teie tau, e tā tātou e ora nei. Nō te mea, teie haʻapiʻiraʻa, nō tātou i teie mahana. Nō tātou i teie tau. ʻAita ānei tātou te tahi taime, i roto i te hepohepo, roto i te mau tāfifiraʻa o te oraraʻa, roto i te mau taupupūraʻa, tō tātou oraraʻa pae mōrare ānei, e pae māteriare, māteriare, tae noa atu i te pae vārua, manaʻo atu ra tātou ē, ʻua faʻaruʻe mai te Atua ia tātou. Teie nei, māuruuru te tuahine Adeline, nō te mea, roto nō te ʻīrava tē hōroʻa mai ra, parau nā te Atua te pāhonoraʻa. E terā ia roto i te ʻīrava 15. E ʻo te Atua ia tē pāhono mai nei, nā roto i tōna perofeta. E moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E uiraʻa atoʻa terā nō tātou, e te uiraʻa, e. Teie nei, e parau vau, mau metua vahine, e, ʻua here. Maitaʻi, roto i te hiroʻa maitaʻi. ʻIa fānau mai te mau tamariʻi, te mau metua vahine, tā rātou mau tama. E moʻehia ānei ia ʻoutou māmā? E pae. E te haʻapaʻo ʻore ra i tā ʻoutou mau tamariʻi, e te ʻore ra e faʻainu te ū i te taime au. E moʻehia ānei, e uiraʻa te Atua e parau mai ra. E moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E ui vau ia ʻoutou mau hoa here nō e faʻaroʻo tāmau mai nei, e parau mai, e pāpū iāʻu, e parau pāhono mai ʻoutou metua vahine, e ʻita e moʻehia ia ʻoutou. Nō te mea, e tama terā nō roto mai i te ʻōpū, nō roto mai te hohonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, ʻoutou iho ā rā te mau metua vahine. E haʻapaʻo hoʻi ʻoutou, e ʻatuʻatu hoʻi ʻoutou. ʻĀreʻa rā tē vai nei te tahi taime, tē tupu ra mai te reira te huru, te tahi mau ʻohipa. Nō te tahi mau fifi, mau taupupū. Mai te metua vahine mau ra, e ʻore roa ʻoia e faʻaruʻe i tāna tamariʻi, e ʻore roa ʻoia e moʻehia. E nō reira, e te ʻīrava nā ʻoe, e moʻe ā ia iāna. E nehenehe ā e moʻehia i te metua vahine. Ala, e nehenehe ā. E nehenehe ā. E nō te mea, te tahi taime, ʻaita e maoti ra, ʻaita tātou e faʻaroʻo tāmau nei i te reira mau ʻāʻamu. Tē vai nei te tahi mau taime, te tahi mau ʻaiū tē ʻitehia. Roto i te tahi faito, e fifi roa nō te oraraʻa, e aha rā te ʻohipa i tupu. ʻAita tāʻu pāhonoraʻa i reira. Nā te taʻata ia tōna huru, ʻaita tāʻu pāhonoraʻa. Mai te peu rā ē, e moʻe ā ia, nehenehe ā ia e moʻehia i te metua vahine. Tē haʻapāpū mai ra rā te Atua ē, e ʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. E te reira parau ra, nō tātou tātaʻitahi. Fifi noa atu ā tātou i tō tātou oraraʻa. Taupupū noa atu ā tā tātou faʻanahoraʻa, tō tātou auraroraʻa i te Atua, e ʻita te Atua e faʻaruʻe iā ʻoe. Tae roa te taime hopeʻa, e nehenehe e toro noa mai nei ā te Atua i tōna rima. E roto i te Itaia 59, i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻaita te rima o Iehova e poto, e ʻore e tiʻa iāna e tauturu mai. E ʻaita hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore ʻoia e faʻaroʻo mai. Nō reira, te tahi manaʻo i roto i ʻō nei ra, te aroha o te Atua, ʻua ʻī te Atua i te here. ʻUa here mai te Atua ia tātou, e hau atu iho ā rā, tē vai atoʻa ra tōna aroha. E te aroha o te Atua, mea hohonu atu ā ʻoia, e mea ʻūʻana atu ā ʻoia i tōna here. Tē here tāmau mai nei te Atua ia tātou, tē tīaʻi mai nei, tē tauturu ra ia tātou i terā mahana, terā mahana. Tōna rā aroha, hau atu i te hohonuraʻa, tae roa te hōroʻa mai tāna tamaiti ia Ietu. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. ʻUa hope tō ʻoe manaʻo? Māuruuru maitaʻi. Te taeaʻe Anselme. Hoa here mā, ʻia ʻite mai tātou te huru o te hōʻē metua vahine. ʻIa tō anaʻe ʻōna i te hōʻē tama, e vai ʻāvaʻe tōna amoraʻa. E amoraʻa mai te aupururaʻa i teie nei tama ē, tae atu i te taime faʻataʻahia te Atua, ʻia nehenehe teie nei tama ʻia haere mai atu i teie nei ao. E ʻia haere mai atu i teie nei ao, e ʻita ʻōna e faʻaruʻe mai te reira tamariʻi, ʻita te metua vahine e faʻaruʻe mai te reira, tōna tereraʻa mau, tōna tereraʻa mau. Nō te mea nō roto roa mai iāna iho, ʻo tōna iho teie tino, tōna iho teie toto, ʻua haʻamata déjà ʻōna, ʻua haʻamata ʻē na ʻōna i te here i taua tama ra i roto noa ia i tōna ʻōpū. Te haereraʻa mau. E tae mai rā paʻi teie nei tama, e au ā ʻōna ʻia ara, ʻia ʻatuʻatu, ʻia faʻaʻamu, ʻia aupuru i teie nei tama. E tae mai i te hōʻē matahiti. E aupuru noa ia ʻōna. E haere atu ai teie nei tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa. E aupuru noa ia ʻōna e haere atu ai nei te mau haʻapiʻiraʻa teitei, e tae noa atu i te taime e faʻaruʻe mai teie nei tamaiti ʻutuāfare, nō te mea e patu atoʻa ʻōna i tōna ʻutuāfare, te here ra o te metua vahine. Tei niʻa noa ia i teie nei tama. Tae noa atu i te piriraʻa o tōna mata. Te tereraʻa mau te reira. Terā rā, te uiraʻa ia ʻoe te taeaʻe Tioti, e aha te Atua i rave mai ai teie nei faʻahōhoʻaraʻa i niʻa i te here, ʻaore rā te aroha o te metua vahine? Māuruuru te taeaʻe Tioti. ʻAita tō tātou taeaʻe Tioti, ʻaita paʻi haru faʻahou ra, nō reira e fāriu i ʻō nei ia ʻoe te taeaʻe Anselme, e aha paʻi te Atua i rave mai ai i te faʻahōhoʻaraʻa i niʻa i te metua vahine, nō te faʻaʻiteraʻa, e tāna ʻaiū, nō te faʻaʻiteraʻa mai tōna here ia tātou, e tōna aroha. ʻOia mau tuahine Adeline, teie nei, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa, e aha atu ā te tahi hōhoʻa pāpū roa aʻe, hohonu roa aʻe, nō te parau o te here, e hau atu iho ā rā te parau nō te aroha. Te taime e fānau mai ai, e faʻahiti ra, te taime e te metua vahine e tō mai ai tāna ʻaiū. E 9 ʻāvaʻe. ʻUa fāriʻi aʻena te metua vahine te ʻaiū i roto iāna. Tē ʻite ra te metua vahine, e tae mai te hōʻē tama. ʻUa haʻamata aʻena tōna here i niʻa iho. E ʻia tae mai i rāpae, e rahi atu ā ia tōna here, ʻaita rā e faʻaea noa i te here. E aroha ʻōna. Teie nei, ʻua rave mai te Pīpīria teie faʻahōhoʻaraʻa nō tātou, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe hoʻi tātou i roto i teie nei ao, ʻaita atu paha ʻatiraʻa, natiraʻa paʻi, pāpū maitaʻi, e te hohonu roa aʻe, te parau nō te here, e nō te aroha, maori rā te parau nō te metua vahine, e tāna tama e fānau mai. E te reira hōhoʻa, i rave mai ai te, hōroʻa mai ai te Atua i te hiʻoraʻa nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa mai ai ia tātou, ia tāua, e ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, terā te faito, te here, e te aroha o te Atua, i niʻa iho ia tātou te taʻata nei. Nā mua roa ʻua here mai te Atua ia tātou. E tē ʻatuʻatu mai nei te Atua ia tātou, tē hōroʻahia mai nei te aho ora. E hau atu rā te parau nō te here o te Atua, tāna hāmani maitaʻi, tāna pārururaʻa, e hōroʻaraʻa mai i te paʻari, te ʻaravihi, te mau tāreni atoʻa i roto ia tātou nei. Hau atu te reira, e taupupū ā tātou i tō tātou oraraʻa, e ʻohipa mai ia te aroha o te Atua. Nō reira, e mau hoa here, ʻaita atu paha hiʻoraʻa, tāmata ana tātou e hiʻo, faʻahiʻo paʻi i roto ia tātou iho. E, nō ʻoe atoʻa te metua tāne, e te parau nō te metua vahine nei, nō te mea metua tāne ʻoe, ʻo tē here ʻoe, ʻo tē hiaʻai i te hōʻē tama. E, mai te mea ra, e parau tuahine Adeline, tē vai ra, mea hohonu roa atu paha i roto i te metua vahine. Mea roto o te metua tāne, e taime e tae mai ai te ʻaiū, tē vai atoʻa ra tōna ʻatiraʻa. ʻAita rā vau i ʻite e aha te faito paʻi tō te metua tāne here, e manaʻo nei rā vau, ʻaita paha e faʻaauhia i tō te metua vahine. ʻĀreʻa rā te hōhoʻa i hōroʻahia mai nō tātou, te faito ia o te here, e te aroha o te Atua, i niʻa iho ia tātou te taʻata nei. Noa atu ʻo vai ʻoe. Teie taime nei, ʻua here mai te Atua ia ʻoe, e aroha rahi tō te Atua ia ʻoe, ʻua faʻaʻite hohonuhia mai te reira, nā roto ia Ietu Metia. E te aroha o te Atua i teie mahana, tē piʻi nei ʻoia i te mau taʻata atoʻa. Te mau nūnaʻa atoʻa, ʻua hiʻo mai tātou i te mau hepetoma i maʻiri nei, te aroha o te Atua, ʻaita e ʻōtiʻahia. ʻAita paʻi e faʻataimehia, ʻaita e ʻōtiʻa. Hōroʻahia nō te mau taʻata atoʻa. Tei ia tātou rā te faʻaotiraʻa e hoʻi mai. Nō reira, te aroha o te Atua, terā ia hinaʻaro tōna, ʻia hoʻi mai ʻoe iāna ra, ʻia hoʻi mai ʻoe i roto i te ora mau, nō te fāriʻi atoʻa i te ora mure ʻore, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu. E, ʻia ʻite tātou, tāpata tātou, tō te ʻutuāfare, metua vahine, mau metua tāne, e te mea nei, mau taʻata ʻāpī atoʻa, e roto paha i te mea haʻaipoipo, tāmata ʻa hiʻo na, mai te aha te huru, tō ʻōrua here, i niʻa iho i tā ʻōrua tama. Nō te mea rā tō ʻōrua here, mea tū tāperepere, e ʻita atoʻa hoʻi ʻōrua e ʻite mai i te aroha o te Atua. Mai te peu rā tē vai ra terā here hohonu, te haʻapaʻoraʻa i tā ʻoe ʻaiū, te haʻapaʻoraʻa tā ʻoe mea, tā ʻoe tamariʻi, te ʻatuʻaturaʻa iāna i roto i tōna tupuraʻa. ʻO ʻoe te metua vahine, ʻo ʻoe te metua tāne, ʻua ʻati tō ʻōrua ʻatiraʻa, e here, e tō ʻōrua aroha i niʻa iho i tā ʻōrua tama, mai te reira atoʻa te faito, te here, e te aroha o te Atua, i niʻa iho ia ʻoe te taʻata hara nei. Parau tiʻa te reira. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau hoʻi haere mai e parau tiʻa roa te reira, nō te mea, te hōʻē metua vahine ʻia tō ana ʻōna i tāna tamariʻi ʻia fānau mai, e ʻia faʻaʻamu ana, ʻua faʻanaho mai te Atua i te hōʻē vairaʻa, te faʻanahoraʻa. Nō te mea, te hōʻē tamariʻi, ʻo te hōʻē te reira faʻaotiraʻa i roto i te tāne e te vahine. ʻIa hinaʻaro rāua i te hōʻē tama, e hinaʻaro rāua i te hōʻē tama, e ʻia tae mai taua tama ra, e here rāua, e ʻite tātou ʻua faʻanaho atoʻa te Atua i te māʻa nā teie nei tamariʻi, ʻoia hoʻi, te ū o te metua vahine. Te ū o te metua vahine tāna e faʻaʻamu i tāna tama. Hoa here mā, ʻia ʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te here o te metua vahine i tāna tamariʻi, i tāna tama. Fifi noa atu tāna tama. Rave noa atu tāna tama i te hōʻē faʻaotiraʻa taʻa ʻē i tā te Atua faʻanahoraʻa. ʻAore rave noa atu taua tama ra i te hōʻē faʻanahoraʻa haʻafifi i tōna oraraʻa. Parau tātou i terā mau fifi, fifi roa, parau paʻi tātou haere paʻi i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, te hōʻē oraraʻa fifi mau, e ʻite ra e moʻehia i te metua vahine i te tauturu i tāna tama. Noa atu te huru o tāna tama. Te here rā o taua metua vahine ra, e vai noa hoʻi i niʻa i tāna tama. Terā, taua here ra nō te mea, ʻua haʻamata mai te tama i roto i tōna ʻōpū nā mua roa, i te ora. Haere mai ai i rāpae au. Parau tiʻa, tē aʻo nei te metua vahine, tē aʻo nei te metua tāne i tāna mau tamariʻi. Terā rā te metua vahine, ʻia ʻite mai tātou ē, e ʻite e moʻehia rātou tā rātou mau tamariʻi. Mai te vai ra rā te tahi e moʻehia nei, mai te mau metua vahine ra haʻapaʻo maitaʻi, e tuʻu rātou i tā rātou mau tamariʻi i roto i te pure i mua i te Atua. E pūpū rātou i tā rātou mau tamariʻi i roto i te rima o te Atua i te mau mahana atoʻa. ʻO au iho nei tē parau atoʻa atu nei te reira. Te taeaʻe Tioti, ʻia haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 16. Faʻaʻite mai na ʻoe i teie nei ʻīrava, mea nāhea tō te Atua here e te aroha i tāna tamariʻi. Māuruuru. Taeaʻe Tioti. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te uiraʻa. Hou tātou haere atu i teie tuhaʻa. Hou tātou haere atu i te uiraʻa. Tē hoʻi mai ra paʻi tātou i teie nei māmā, te metua vahine. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te tōhia mai te tamariʻi, ʻoia hoʻi terā ʻeiva paʻi ʻāvaʻe, i roto paʻi i te ʻōpū o te metua vahine. ʻIa hiʻo rā tātou i te hōhonuraʻa, ʻia haere paʻi tātou i te hōhonuraʻa. ʻIa taiʻo tātou i te puta a Ieremia. Taiʻo tātou i te puta a Ieremia, pene 1, ʻīrava 5. E hiʻo tātou Ieremia, pene 1, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te Atua ia tātou i teie mahana. ʻAita hoʻi ʻoe i hāmanihia e au i roto i te ʻōpū. E ʻite ai au ia ʻoe, ā? E ʻaita ʻoe i fānauhia, i faʻatatahia ʻoe e au nei. E ʻua haʻapaʻohia ʻoe e au nei. E ʻua riro mai ʻoe ei perofeta nō te mau fenua. Teie nei, tē tātara mai ra te Atua i tōna paʻi taime te haʻapaʻoraʻa mai ia ʻoe. Tā te māmā, tā te metua vahine, tē parau ra tāua ē, ʻeiva ʻāvaʻe tōna tāpeʻa-noa-raʻa e fānau roa mai, e ʻatuʻaturaʻa i tōna paʻariraʻa mai. I teie rā tā te Atua tā tātou i māramarama ra, ʻaita ia ʻoe i fānauhia atu ra, ʻaita ia ʻoe i tōhia atu ra, ʻaita ia ʻoe i ʻōpuahia atu ra, i tāna hoʻi ia Iopa, tei hea ʻoe te mea i niu ai au i teie nei te reʻe te mau fenua atoʻa. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, terā paʻi taime. ʻEiva ʻāvaʻe, ʻaore rā te oraraʻa a te hōʻē tamariʻi, e tā te Atua e manaʻo paʻi ra, ʻaita ia ʻoe i ʻōpuahia atu ra, ʻaita ia ʻoe i fānauhia atu ra, tei roto ʻē na ʻoe iāʻu, tei roto ʻē na tō ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, tei roto ʻē na ʻoe i roto i tōʻu nei, tāʻu haʻapaʻo, tāʻu pārururaʻa, tāʻu faʻaitoitoraʻa, tei roto ʻē na ʻoe te mau ʻōpuaraʻa, tāʻu ʻōpua nā ʻoe. Tuhaʻa teie i te hea te taʻa ʻē ra i rotopū i te metua vahine e te Atua, tā te Atua, mea ātea, mea huru ātea tōna feruriraʻa mai nō tāua, mea maitaʻi tāua. Teie tuhaʻa tā tāua i te reira nei, faʻaʻiteraʻa ia ē, ʻua faʻaruʻe na teie nei metua vahine, terā taʻa i parau ra nā mua i roto i te mau tau, ʻaita ʻoe i ʻite atu ra tei hea ʻoe, ʻaita ʻoe i tōhia atu ra, ʻua haʻamata ʻē na ʻoe te here ia ʻoe, ʻua haʻamata ʻē na ʻoe te pāruru ia ʻoe, haʻamata ʻē na ʻoe te ʻaupuru ia ʻoe. Teie tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te faufaʻa ia te parau tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻo te Atua, i roto tōna maitaʻi rahi nō tātou, ā? Nō reira, teie nei, haere mai ra vau i niʻa iho i teie nei tuhaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie nei taʻo. Te taʻo Raham. ʻAita ʻo te iʻoa nei, mea taiʻo tātou, terā taʻo Raham. Terā taʻo Raham, parauhia compassion, terā parau, e compassion, terā parau, mea terā compassion, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoia teie, ʻo ʻoia teie e fāriʻi nei te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra iā ʻoe. Cette compassion, hein? Parau nei ē, nous allons compatir avec, e tōna auraʻa, ʻoia tātou māuiuiraʻa e teie e māuiui nei. ʻOia tātou e ʻoaʻoa e teie e ʻoaʻoa nei. Teie terā compassion. Terā te compassion, ʻua ʻitehia teie taʻo e Raham. Te taʻo Raham, e taʻo Hepera teie, ā? Te taʻo Hepera ʻo Raham, ʻua ʻite tātou ē, te iʻoa o Aperahama nā mua atu ʻo Aperama. Te iʻoa paʻi o Aperahama, ʻo Aperahama nā mua atu ʻo Aperama. Teie nei, tē tūrahia te Raham, Abraham, Raham, te Raham, nā te Raham haʻamaitaʻi te hotu, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e ʻōpua nō teie nei nūnaʻa ʻo tē matara mai, mai roto mai Aperahama. Te taʻo ia a Raham tā tātou i ʻite i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te Raham, mai te peu, tātara mai tātou te tumu, te piti o te taʻo o tē hōroʻahia mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia Rehem. Tē nā ʻō ra te Rehem, ʻoia hoʻi, nā hea tātou parau. Teie ʻōpū, teie vairaʻa tamariʻi, e vairaʻa tamariʻi, te mea e ʻōpuaraʻa tamariʻi i roto i te metua vahine. Teie nei, tē taʻa ʻē roto ia rāua, te Rehem, tei raro nei ʻōna, e tāʻotiʻahia ʻōna, i roto ia te taʻo o te ora, o te Atua, tā te Atua e hōroʻa mai, maitaʻi i roto i te metua vahine. ʻIa nehenehe te metua vahine ʻia fānaʻo tāna te haʻamaitaʻi i te huaʻai. I roto rā ia Aperahama, ʻoia hoʻi, ʻoia te metua o te maitaʻi, te haʻamaitaʻiraʻa o te nūnaʻa tāʻatoʻa o tei peʻe mai. Tē ʻite ra tātou i roto i teie nei nau taʻo, ʻoia hoʻi teie nei aroha. Tē hiʻohia paʻi te huru o teie nei here, compassion o te metua vahine, e te passion o te metua vahine, e tā te Atua. Tē ʻite ra tātou i roto ia Ieremia, mea ātea tō te Atua haʻamataraʻa mai te hiʻo ia ʻoe, pāruru ia ʻoe, faʻaineine ia ʻoe, ʻōpuru ia ʻoe, e te hereraʻa ia ʻoe. Tā te metua vahine, i te taime ʻoia e tō ai, i reira ʻōna haʻamata i te vai ra ia te hōʻē fānaʻo ora e vai ra i roto iāna. I te reira ia te mea ʻōna e haʻamata e rave, mai te peu mea vahine maitaʻi, nō te mea tē vai atoʻa mau vahine, ʻaita rātou e au ra, ʻua hapū rātou. Malheureusement, ʻaita rātou ʻoaʻoa ra, ʻaita rātou hinaʻaro ra, ʻaita rātou e fāriʻi ra. Teie, tē ʻite ra tātou te mau huru, ā. E ʻere rā, teie te nātura tā te Atua e hōroʻa mai ra, e faʻahiʻoraʻa teie nei metua vahine, te faufaʻa e vai ra i roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa, i roto i te ʻōpū o te vahine, e tā te Atua e ʻōpua ana nō ʻoe, i roto i te mau tau, ʻaita tāua i tōhia atu ra, ʻaita tō tāua parau i ʻitehia atu ra i roto i teie nei ao. E taʻa ʻē rā ia i roto i terā parau nō te hau atu ai te here o te hōʻē metua vahine. Plus que l'amour d'une mère. Terā te faʻanahoraʻa a te Atua i ʻite mai tātou ē, mea pūai mau te here, te aroha, compassion et l'amour o te Atua i tātou nei. Nō reira, e māuruuru Georgine, māuruuru Georgine nō te commentaire, māuruuru roa. ʻAita hoʻi te metua maitaʻi e faʻaruʻe i tāna ʻaiū, ʻaita hoʻi te metua ʻo tei compassion, te here aroha. Tāna ʻaiū, ʻaita hoʻi ʻōna e faʻaruʻe tāna ʻaiū. Mea rahi rā te faʻaruʻe i tā rātou mau tamariʻi, mā te ʻore rātou e au te ʻaiū, nō te mea ʻaita ʻoia hinaʻaro ʻia tō mai i roto i tōna oraraʻa. Pēneiaʻe ʻaita paʻi nei, pēneiaʻe ʻaita paʻi te oraraʻa e ʻāfaro ra, mea rahi te ʻohipa e fifi, e fifi ia teie nei ʻaiū. Tā te Atua rā, e ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻimi te Atua mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te ʻaiū, tāna i tō mai na, tāna i ātea mai na, tāna i hinaʻaro ātea mai na i tō tātou parau. E nā tātou ia e ʻimi te hoʻi rā tātou i te Atua. Nā tātou hoʻi e hoʻi atu i te Atua, nā te Atua hoʻi e haʻapaʻo mai ia tātou. Terā i te manaʻo, i rotopū i te māmā metua vahine, ʻoia hoʻi te Rehem, e te Raham, tā te Atua ia hāmani maitaʻi i roto i te parau nō te tōraʻa mai i te fenua nei. Māuruuru. Māuruuru. E Tioti, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Teie nei, fāriu nei ʻoe i tō tātou nei taeaʻe Sam, taeaʻe Sam. Faʻaʻite mai nei ʻoe te faito, te faito o te here o te Atua e tōna aroha, e te faʻauru ʻōna mai tō, hau atu i tō te metua vahine, e aha rā te haʻapāpūraʻa ia tātou, faʻaʻite mai nei ʻoe tā te ʻīrava 16, i roto i te Isaia 49, i te ʻīrava 16 e haʻapāpū mai ra ia tātou, tōna here, e tōna aroha ia tātou. ʻOia ia, tuahine Adeline, te faito, te hōhonu o te aroha o te Atua, e faʻaoti ra te ʻīrava 14. Terā ʻīrava, terā ʻīrava 15, tē faʻaoti ra paʻi nā ʻō ra, te Atua terā e parau mai ra. Eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. ʻAita paʻi te ʻīrava e parau ra, eʻita rā ʻoutou, ʻo ʻoe, mea haʻapāpū maitaʻi, teie parau, nō te mea te taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nō ʻoe teie parau. E moʻe, e hoʻi mai, e nā mua, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E nehenehe o te rahiraʻa, te ʻuʻanaraʻa o te mau metua vahine e faʻaroʻo mai ra, e parau rātou, ʻeita e moʻehia, ʻeita roa atu rātou e faʻaruʻe tā rātou ʻaiū. ʻUa, nō te mea, e iva ʻāvaʻe tōna amo i te ʻāvaʻe. Nā hea parau ra, mai roto roa mai te hōhonuraʻa o te ʻāʻau. E ʻere paʻi te hōʻē taoʻa mea roaʻa mai te fare toa. Nō roto roa mai āna, e hotu teie nō roto mai āna, e nā te Atua te reira e faʻatupu. E mai te peu e te ʻati atoʻa ra te metua tāne i roto i tōna here i tāna vahine, mea rāua toʻopiti atoʻa tei roto i terā hiaʻai. Tē nā ʻō ra hoʻi te ʻīrava ē, ʻaita atu ra i te aroha i tāna tamaiti nō tōna iho ʻōpū, e moʻeahia paʻi i te tahi taime. Nō te fifi ia, e nō te taupupū tā te hara i faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. E nehenehe te reira faʻanahoraʻa ʻia tupu. Nō reira, te vāhi pae hopeʻa rā terā ʻīrava, tē nā ʻō ra, e moʻe ā ia iāna, terā mau metua vahine i roto i te fifi o te hara o teie nei ao, e moʻe āna, tē haʻapāpū mai ra te Atua, pae hopeʻa terā ʻīrava 15, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. Teie nei, roto i terā ʻīrava terā taʻo, eʻita rā ʻoe. Tē hinaʻaro nei vau, tōʻu manaʻo, mea parau pāpū mai ra te Atua teie hora nei. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe atoʻa e faʻaroʻo mai ra. E ʻere paʻi ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe. Nehenehe ā ia te tahi e moʻehia i roto i terā ʻoutou. Tē parau pāpū mai ra te Atua, eʻita rā ʻoe e moʻehia iāʻu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here e faʻaroʻo mai ra. E ʻite rānei tātou te hōhonu, te aroha o te Atua, te here nā mua roa, e te aroha tā te Atua e faʻatupu mai ra. Mai te peu, ʻaita ʻoutou e pāpū maitaʻi ra, hiroʻa maitaʻi ra te reira, ani na ia tō tātou mau metua vahine, ani tā ʻoutou mau vahine, mai te aha te huru, te hōhonu, tōna ʻāʻau, tōna māfatu, te aupururaʻa i te ʻaiū tā te Atua e hōroʻa mai. E mana terā, e mana terā tā te Atua e hōroʻa mai, la procréation. ʻUa hōroʻa mai te Atua terā taoʻa hōroʻa, ʻia nehenehe nā taʻata i tāʻatihia i roto i te haʻaipoiporaʻa, ʻia fānau mai i roto i te hōʻē tama. E te tahi haʻapāpūraʻa, terā i roto i te ʻīrava 16, tā ʻoe e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra, inaha, ʻua pāpaʻi haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima. ʻAita te Atua e pāpaʻi i roto i te tahi puta. Tā tātou e, mea pāpaʻi i roto i te agenda, teie nei terā vairaʻa ʻōna i roto i te mea vai ʻapu tā ra, tei roto i te puta, ʻua pāpaʻihia atoʻa ʻoe i niʻa i roto i tāʻu ʻapu rima. Mau hoa here, terā te faito, te aroha o te Atua. E i niʻa paʻi tā tātou tumu parau nō te hepetoma nei, te hōʻē Atua tei ʻī i te here. Hōroʻa mai nei, te haʻamaitaʻi mai nei, te arataʻi ra i tō tātou oraraʻa, e hinaʻaro rahi terā, e here rahi terā tō te Atua. Mea te parau ra nō te aroha o te Atua, mea ʻuʻana atu ā ʻoia terā here rahi nā mua roa. Te aroha o te Atua, mea ʻuʻana, mea hōhonu, ʻaita e faito. E terā ia mea, ʻua pāpaʻi haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima. E aha atu ā tā tātou e tīaʻi ra, e aha atu ā tā tātou e hinaʻaro ra, nō roto mai tō tātou Atua. Tē pāpū mai nei ʻoia i te haʻapāpūraʻa. E tē vai noa mai ra tō mau patu i mua iāʻu nei. Mai te mea ra, tō tātou hiroʻa pauroa, ʻaita e moʻehia e te Atua. Tei mua i tōna aro. Nō reira, nā tātou i teie mahana, fāriʻi e ʻite, e ʻia tuatāpapa, ʻaore rā ʻia hiʻo hōhonu, mai te aha ra te fāito, te aroha, e te maitaʻi o te Atua, tei hōroʻahia mai nei iā tātou. ʻAita atoʻa e hiʻoraʻa rahi roa atoʻa atu. Tā te Pīpīria i hōroʻa mai, maori rā Ietu, i niʻa i te tātauro. Tōna toto tei maniʻi, e tē parau ra Petero ē, ʻaita tātou hoʻi i te ʻauro, te ʻārio, i te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia. Nō reira, te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, ʻaita i riro mea faufaʻa ʻore. Tei reira te faufaʻa, te mana terā o te Atua, tē haʻapāpū roa mai. E tē vai ra paʻi hōʻē reo hīmene. Nā ʻō ra, ʻua pāpaʻihia paʻi ʻoe i te mea, te toto o Ietu. I te toto o Ietu. Nō reira, te toto hoʻo rahi. Toto hoʻo rahi o Ietu. Terā te fāito o te aroha o te Atua. I niʻa hoʻi paʻi te fāito parau, te taʻo a te taʻata nehenehe e faʻaʻohipa. Mea māmā ïa. E tā te Pīpīria rā e hōroʻa mai, te tahi mau haʻapāpūraʻa. Hōhonu atu ai tātou, nō te faʻaʻite mai te here, e te aroha o te Atua, i niʻa iā tātou te taʻata nei. Nō tātou tātaʻitahi, ʻaita hōʻē mea e maʻiri, ʻaita hōʻē haʻapāhia. Nā tātou rā e rave te faʻaotiraʻa, e fāriʻi ānei, ʻaore rā, e ʻore fāriʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻia au tā tātou upoʻo parau, hau atu i te here o te metua vahine. Tē ʻite ra tātou i roto noa i teie nei ʻīrava, ʻua hau hoʻi te here o te Atua i te here o te metua vahine. Nō te aha? Nō te mea tē parau mai ra iā tātou, inaha, ʻua pāpaʻi haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima. Pāpaʻi haʻamau, ʻia huri anaʻe nā te reo tīpeʻe, gravé, nanaʻohia. ʻUa nanaʻohia tō ʻoe iʻoa, tō ʻoe iʻoa, tō ʻoe iʻoa. ʻUa nanaʻohia i roto i tōna nā ʻapu rima. Nā ʻapu rima, i tāʻu nei ʻapu rima. ʻOia hoʻi, e piti rima. ʻO vai, i hea tō tātou iʻoa i te nanaʻoraʻa, i roto i te rima, te rima, te ʻapu rima o te Atua, te ʻapu rima o Ietu. I hea te nanaʻoraʻahia? I niʻa hoʻi i te tātauro. Teie nā e piti rima, ʻo tei pātitihia. Nanaʻohia ai. Pātitihia nō vai? Pātitihia nō ʻoe. Pātitihia nōʻu. Pātitihia nō mea. Pātitihia nō tātou tātaʻitahi. Nō reira e hoa here mā, ʻia ʻapo pāpū mai tātou i teie nei manaʻo terā parau ē, ʻua pāpaʻi haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima. Terā taua aroha ra, taua here ra tō te Atua, taua aroha ra tō te Atua iā tātou, nō tātou i teie taime. Tē taʻa ra iā tātou. E tē faʻaʻite ra te parau, tē faʻaʻite atoʻa ra Taramo pene, Taramo 103 i te ʻīrava 13, tē faʻaʻite atoʻa mai ra i te aroha o te Atua mai te hōʻē metua tāne, mai te metua tāne, taiʻo mai tātou i te reira, Taramo 103 ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, mai te aroha o te metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova i aroha i te feiā i mataʻu iāna. E ʻia haere mai tātou i roto i te Ieremia, Ieremia pene 31 ʻīrava 20, tē parau atoʻa ra ʻoia, i reira, tē parau ra paʻi teie parau ē, ʻo tāʻu tamaiti here ānei ʻo Ephraima, e tamaiti hinaʻaro-rahi-hia ānei ʻoia, e parau anaʻe au iāna, ʻua riro faʻahou atu ra tāʻu manaʻo i te pāpūraʻa atu iāna. E teie nei, ʻua horuhoru tōʻu ʻāʻau iāna, e aroha atu ā vau iāna, tē nā reira mai ra Iehova. Tē taʻa ra iā tātou te huru, te huru o te Atua, ʻoia tōna here, tōna aroha, ʻua faʻaauhia ia mai tō te metua vahine, hau aʻe tō te metua vahine, e ʻua faʻaauhia mai tō te metua tāne, tōna here iā tātou. Tē taʻa ra iā tātou te huru, te aroha o te Atua i niʻa iā tātou. ʻIa ʻite anaʻe mai tātou i te parau nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tō te Atua arataʻiraʻa mai, ʻiritiraʻa mai te tamariʻi ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, mai te faʻatītīraʻa arataʻi mai ē. ʻUa aupuru ʻōna i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te mētēpara, mai te hōʻē metua vahine ʻo tē aupuru i tāna mau tamariʻi. Hōʻē huru tō te Atua aupuru, ʻua faʻatāmaʻa, faʻatāmaʻa, ʻua hōroʻa i te māʻa nā rātou, ʻua hōroʻa i te pape nā rātou, ʻua aʻo iā rātou, ʻua haʻapiʻi iā rātou. ʻUa haʻapiʻi. Terā te huru. Teie nei, e hoʻi tātou i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Tioti, tē fātata ra tātou i te hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, E te taeaʻe Tioti, e nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te tahi manaʻo i niʻa i te here o te Atua ʻo tei hau atu i tō te metua vahine. Māuruuru te taeaʻe Tioti. E, māuruuru. I roto i te tahi tō tāua e faʻahohonuraʻa i te parau, faʻahohonuraʻa i te parau, ʻite rā tātou e terā fārereiraʻa o te Atua, ʻua ʻite tātou e nātura teie nō te Atua. I roto rā i te hohonuraʻa o tōna parau, ʻoia hoʻi, te tuatāpaparaʻa i roto i te faʻahohonuraʻa, te parau ʻorometua, i te haʻapiʻiraʻa. E te pāpū ia tātou ē, pōhia terā parau ē, le Bereshit. Tō tātou ia ʻōmuaraʻa, nos origines, hein? Nos origines. Nō hea mai tātou, mea nāhea mai tātou i te faufaʻaraʻa mai ei taʻata. Teie nei, i roto i teie nei Bereshit, i roto i teie nei faʻanahoraʻa a te Atua, ʻite pāpū tātou ē, e ʻere puehu noa i te ʻōmuaraʻa. E ʻere puehu noa i te ʻōmuaraʻa, e aha te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa, ʻia ʻore ʻoia e vai noa e ʻere puehu. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava, e ʻua pupuhi atu ra te Atua i te aho ora. Ok? I roto i teie nei parau nō te aho ora, te ruah, tē vai ra ia te parau nō te maitaʻi rahi o te Atua, te hanahana rahi o te Atua, e tōna mana pūai poiete. Terā, te tuhaʻa a te Atua, tōna hauraʻa i te metua vahine, i te mea tā te metua vahine, mai te peu ē ʻaita e aho ora, ʻaita terā huiraʻa e te Atua e te aho ora i roto i te ihu o Atamu, eʻita te ora e roaʻa mai, eʻita teie nei repo puehu e riro mai ei faufaʻa i mua te taʻata, i mua te Atua, e i mua te mau merahi. ʻUa ʻitehia ra, teie paʻi compassion, tō te Atua paʻi hōroʻaraʻa i tōna vāhi mana, te mana o te ora, tōna paʻi hōroʻaraʻa i roto i teie nei repo puehu. Tei ʻō te hohonuraʻa te parau mau o te aroha o te Atua, ʻia hiʻo nei tātou, i niʻa iho i teie nei metua vahine, maoti ʻaita te aroha o te Atua, te here o te Atua i teie nei aho ora o te Atua, e nehenehe ai ʻoia e tō. Tē nā ʻō mai ra i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei ē, te mau ʻorometua, i te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō mai ra, te parau nō teie nei, te parau nō te aroha o te Atua, tei roto iho ʻōna i te parau nō te ora, dans la notion de la vie. Teie nei, ʻua pohe hoʻi tātou nō te mea ʻua hara, e ʻaita tātou i ʻite Atamu ʻo Eva te maruaraʻa i raro, ʻua oti ia parau. Terā taua aroha, terā taua here, terā taua compassion. I te parau mau, mea ʻua ʻore, ʻua oti tō rāua parau. Mea ʻua ʻore pāpū ra te Atua, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. E aha te tumu ʻaita i pohe? Tā te metua vahine, mai te peu e tae atu teie nei ʻaiū i roto i te hōʻē fifi ʻa pohe ai, ʻaita te taime faʻahou nō te hōroʻaraʻa atu e maitaʻi nō teie nei ʻaiū. Tā te Atua, ʻua pohe na, ʻua vai ra te parau ia nō te aroha rahi, la grâce. Muri mai te parau nō te compassion, tē vai ra la grâce, ʻoia te aroha rahi o te Atua, ʻaita tā tātou nehenehe e polémique, ʻaita tā tātou nehenehe e paraparau, e amuamu, e parau i niʻa i te Atua. Nō te mea, ʻōna te puna o te ora, ʻōna te puna o te aroha, ʻōna te mea ʻite, mea maitaʻi nō tātou, e terā ia te mea tāna hōroʻaraʻa, le temps de grâce. Terā aroha, mea hau e ʻōna i te metua vahine. Nō te aha? Nō te mea i pohe na. Tātara mai te Atua ia ʻoe mai roto mai te pohe. Te metua vahine ʻia pohe na te hōʻē ʻaiū, ʻaore roa e faʻahoʻi mai. Terā hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i roto pū, te huru o te Atua, te maitaʻi o te Atua, e te faʻanahoraʻa a te metua vahine, tei roto ʻoia i tōna faufaʻa, ʻōna e teie nei ʻaiū. Tā te Atua ra, ʻo te Atua ia e te ao atoʻa nei tāna i poihere. Tae roa atu te mau ʻohipa atoʻa tāna i poiete, tā tātou e fānaʻo nei i te mau mahana. ʻOia nei, te māʻa nei, te māʻa hotu ānei, te reva ānei, te pape, te aho ora. Tē vai ra terā maitaʻi o te Atua i roto. Mea hohonu, e mea ʻaʻano atu ā te parau nō te here te Atua. I niʻa ia tātou nei, tōna, la compassion de Dieu et la passion de Dieu. Teie ia tā tātou nehenehe e tātara mai i roto i te faufaʻa, teie nei metua vahine, e te aroha rahi o te Atua faito ʻore. Māuruuru. E Tioti, ʻahani, te taeaʻe Sam, manaʻo pūʻohu tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō te mea tē tae ra tātou i te hopeʻa. ʻOia, ʻoia, tuahine Adeline, te tahi ʻīrava hopeʻa e tae manaʻo mai, tei roto i te ʻOto o Ieremia, te pene 3, e te ʻīrava 22, e te ʻīrava 23. Te ʻOto o Ieremia, te pene 3, ʻīrava 22, 23. Nō te aroha o Iehova i ʻore mātou i hope ai i te pau, e eʻita hoʻi tōna hāmani maitaʻi e mure. E te tuhaʻa mātāmua te ʻīrava tē nā ʻō ra, nō te aroha o te Atua. Tē vai ra te here o te Atua, tē vai tāmau i te mau mahana atoʻa, e tē vai atoʻa ra te aroha o te Atua, i ʻore ai mātou i hope ai i te pau. ʻO ʻĪteraʻera teie reo. E eʻita hoʻi tōna hāmani maitaʻi e mure. E vai, e vai ā, e tae i te hopeʻa. Tē vai ra te tahi mau turituri o ʻĪteraʻera, ʻua papaʻi atoʻahia ʻo ʻĪteraʻera. Te papaʻi ra te Atua nō te aʻoraʻa ia iāna, e tōna ra hāmani maitaʻi, ʻaita ia e mure ra. ʻĪrava 23, tē nā ʻō ra, e aroha ʻāpī tōna i te mau poʻipoʻi atoʻa nei. Tē rahi ra tō ʻoe haʻavare ʻore. Nō reira, te aroha o te Atua, te hāmani maitaʻi a te Atua, tōna here. ʻĀpī noa. Mea ʻāpī noa i te mau poʻipoʻi atoʻa. E te tahi faʻahōhoʻaraʻa tāʻu hinaʻaro mai, mai iā ʻĪteraʻera i te haereraʻa mai i rāpae i ʻAifiti. Faʻaʻamuhia ʻo ʻĪteraʻera i te māna. Te mau mahana. Mau mahana atoʻa, mau poʻipoʻi atoʻa, e haere rātou e ʻohi i te māna. E ʻāreʻa i te ono o te mahana, tātaʻi piti i te ʻohiraʻa. Nō reira, e te mahana tāpati, ʻua ineine ana te māna. Nō tātou atoʻa teie mahana nei. Taua māna ra nō tātou i teie mahana, ʻo te parau ia nei a te Atua, tei ia tātou ʻia ʻamu, e pā nei te māʻa vārua nō tātou i tō tātou faʻaitoitoraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, faʻaitoitoraʻa i roto i terā ʻatiraʻa i roto iā Ietu. E te parau ra te ʻīrava 22 ē, e aroha ʻāpī tōna i te mau poʻipoʻi atoʻa nei. E tē rahi ra tō ʻoe haʻavare ʻore. ʻAita te Atua e haʻavare, mai te tau e te tau, ʻua tīaʻi ʻōna iā ʻĪteraʻera, e te tahi taime, tāmata riʻi paha tātou te hiʻo riʻi i te ʻohipa o ʻĪteraʻera i teie mahana nei. Mai te aha te huru te hiʻoraʻa tō teie nei ao, mea taʻa ʻē paha tātou teie nei ao, e aha rā tā te Pīpīria e tohu mai ra nō ʻĪteraʻera, e tīaʻi, e pāruru te Atua iā ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te hopeʻa. ʻIa tae i te hopeʻa, taʻata i tāna māʻitiraʻa, taʻata i tāna faʻaotiraʻa. Nō tātou nei rā, i roto ʻoutou i te Metia ra, e huaʻai au nō ʻAperahama, e faufaʻa ia i te maitaʻi i fafauhia mai iā ʻAperahama. Tā tātou ia e hinaʻaro nei, i te faʻaʻite, i mau taʻata atoʻa, te parau nā te Atua. E teie mahana nei, tē parau mai ra te aroha o te Atua, e aroha ʻāpī tōna i te mau poʻipoʻi atoʻa nei. Tē rahi ra tō ʻoe haʻavare ʻore. ʻAita te Atua e haʻavare mai, e tē vai mana noa nei ā te parau nā te Atua, terā uʻi e terā uʻi, e tae mai i teie mahana, e vai ā ʻoia tae noa atu i tō ʻoutou hoʻiraʻa mai. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai i roto i tēnā pāruru i roto i tōna aroha faito ʻore. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa noa atu, ʻua maʻiri i te tahi tau miniti, terā rā, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua riro te reira tautururaʻa ia ʻoutou i roto i te tuatāpaparaʻa, te mau manaʻo i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā nō tāvini e piti. Parau atu nei mātou ia ʻoutou, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou tātou ananahi, ʻia tiʻa i te hinaʻaro o te Atua. E nā tō tātou taeaʻe Anselme e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Mauna, nō te haʻapaʻo pitopito, e māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, māuruuru atoʻa te mau taeaʻe, te mau tuahine, e tā mātou e ʻite nei iā Georgine, ʻo tē faʻatae mai tōna mau manaʻo atoʻa nā roto i te natirara. Māuruuru maitaʻi ʻoutou atoʻa tē ʻāpeʻe mai nei. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te toeʻa o teie nei mahana. Pārahi anaʻe. ʻOia, māuruuru pāʻatoʻa tātou, māuruuru tuahine Georgine, e māuruuru te ʻōpū fētiʻi i te upoʻo, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe hoʻi te hau aʻe i te mau mea atoʻa e vai nei, inaha nā ʻoe e hāmani i teie nei ao, e tō te raʻi atoʻa ra. Nō reira, māuruuru atoʻa mātou i te Atua, nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tei vaiihohia mai, ei arataʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou, ei tūrama atoʻa i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Māuruuru rā nō teie nei tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, tei hōroʻa mai i te tahi hōhoʻa, e fātata roa ia mātou te taʻata nei, te parau ia nō te hōʻē metua vahine, ʻo te ʻatuʻatu, ʻo te aupuru, ʻo te here, e ʻo te aroha i tāna ra tama i fānau mai. Nō reira, te faito ia o tō ʻoe here, te hōhonu ïa o tā ʻoe hāmani maitaʻi, o tō ʻoe aroha ia mātou te taʻata nei. Nō reira, haʻamāuruuru mātou e te Atua, nā ʻoe e tīaʻi ia mātou i roto i te mau mahana tā mātou e rātere atu, e haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa. E tauturu atoʻa mai teie nei tuahine Georgine i te haumetua, e te tumu ʻoia e pārahi i reira nō te, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te ʻōpū fētiʻi i pīhaʻi iho iāna, e nā ʻoe e tauturu mai ia mātou pāʻatoʻa i roto i te aroha fāito ʻore. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.